Ini cerita para pemuda yang kurang tidur. Buset deh, kesep juga ini ya rumahnya. Gue mau kalau kagak ada anak-anak ini, apa juga gue tonton udah. Ujuk dah. Nih mah, kalau gue bisa nih, udah jadi tukang hipnotis ini gue. Kagak ada anak-anak apa ya? Buset deh, gue mau praktekin aja namanya nih. Tuh, kan gue udah rada pules. Aduh, gak ada anak-anak ya. Aduh, lah. Udah pas banget nih rumahnya. Ya elah, kagak ada anak-anak apa? Bersepet nih rumahnya nih. Aduh. Berat. Aduh, so-soan parah banget. Ih, biasa super. Anjing bulu. Super apaan? Super lu. Orang mahal. Apaan lu, Cing? Lu ya, nongkrong sendirian, lari-lari aja lu, tahu sendirian. Jalan teman lagi nonton hipnotis. Sepat ini gua. Ya, stres lu nonton gituan lah. Dah. Resep banget rumahnya ini. Iya, kan gua bilang jangan, masih aja. Buset. Bengek gua nih. Nih. Ada. Gua denger apa? Gua bisa hipnotis nih. Udah. Udah sih udah. Ya, gara-gara gua. Gara-gara apa? Lagu-laguan lu. Ini lu gua buktiin sini. Ih, coba lu buktiin gimana? Bener nih. Iya. Tidur. Tuh, tidur dia. Siapa yang tidur? Itu lihat kanan kiri nih. Nih, pelototin. Tidur dia. Bisa dia tidur beneran. Seram lu loncat-loncatan. Tuh, ya elah. Sadar. Tuh. Sadar, duduk. Ya gua ngapa? Bisa kan gua? Hebat lu, hebat. Gua ngapa? Gua. Lu hipnotis ya juga lu. Gua. Hebat juga gara-gara HP. Coba ngapain lu rasain? Kayak mabuk iPhone. Buset, mabuk iPhone. Nggak sadar. Kacau juga gila. Mau boleh kali nyoba nih. Lu cobain aja. Coba nah, gua. Nggak percaya gua, minggir. Gila. Kali gua bohong. Nggak percaya gua main gitu-gituan. Ya. Dibilang kayak mabuk iPhone, nggak sadar. Nggak, udah lu diem aja. Biar gua aja. Tidur. Buset, ngapain temen gua pingsan? Hah? Nggak percaya sih dia. Bang. Ah, iya. Bang. Lu pingsan nih. Udah. Sekarang lu jalan ke tengah-tengah. Abis itu lu joget. Iya. Yang paling enak jogetnya. Iya. Lu ngapa? Ayo beneran dikit. Gun. Jalan, tengah-tengah. Ke tengah. Lu, Pak, joget. Gun. Gun. Iya. Gun. Joget kan ada pulang nanti dikit ya. Oh, Gun. Asik. Gue resep kalau gini nih. Nungguin ya. Cintaku bukan di atas kertas, cintaku di orang yang sama. Tak perlu dipaksa, tak perlu Iya, ada pulang. Mabuk iPhone beneran nih. Lu parah lu. Lu di mari. Ah, lu bawa mobil. Iya. Pengen. Lu mau kemana? Ini gimana, Ogon? Jagain bentaran. Lu jangan lama-lama. Iya, jagain bentaran. Ya. Gon, lu macem-macem aja, Gon. Aduh, sejam lagi, gila lama banget ini. Kasian ini orang. Gue tonton dulu dah, gimana? Kali gue bisa. Oh, begini. Gue coba dah. Gon. Ya Allah. Le, gimana, Le? Ya, pingsan nih anak orang. Gun. Gun. Tadi Ogon gue liat di sana joget-joget ngapa, Le? Iya, Ogon. Iya, bos. Buset.